Йылме ила гын, калык ила, маныт. Тачысе саманыште эше тыге ешараш лиеш: йылме интернетыште шарла гын, тудын ончыкылыкшылан ӱшан уло. Марий йылмын корпусшым ыштыме нерген мут икмыняр ий ончычак лектын ыле. Кызыт тиде пашалан кӱлын пижме. Тудым Валериан Васильев лӱмеш Марий шанче шымлыше институтын да Марий тӱвыра рӱдерын пашаеҥже-влак шуктат. Проект почеш лишыл кум ий жапыште марий йылме корпусым ыштен шуктышаш улыт. Тушто 30 миллион марий мут лийшаш. Тачысе кечылан 7 миллионым пуртымо, кажне тылзын 1 миллион дене. Корпусышто кугурак ужашым марий сылнымут налеш. Ончыкыжым газетла гыч возымым, диалект мут-влакым пурташ шонымаш уло. Корпус тиде база. Кушто шке база кудо тыгай разметкым ыштыме, да? Тыгай разметка ден вот тиде мутлан художественный, тиде проза, поэзия, автор, могай автор, кунам кушто печатлалтын, а вара кажне мутшым тыгай разметкым ыштыме, морфологический разметкым. Тиде лӱм мут, тыгай падежыште и так далее. Тиде корпус дене мом ышташ лиеш? Вашмутым филологий шанче доктор Любовь Абукаева пуэн кертеш. Тудо кызыт марий йылме дене таҥастарымаш мутерым ямдылыме пашам вуйлата. Да, тиде корпуслан эҥерта. Мо тиде? Могай мутер? Вот компьютер мыланна ойырен луктеш мутлан гай почеш мут дене, да, чоҥалтше чыла предложений-влакым. Вет машинлан садикте таҥастарымаш але таҥастарымаш огыл. Вот манна, ала-мо кылмыме гай чучеш. Тидыже вет таҥастарымаш огыл. А шинчат шӱдырла йӱла, але шӱдыр гай йӱла манна гын, але шинчатше чылтак шӱдыр манына гын, вот тиде образный таҥастарымаш маныт, образное сравнение рушлаже. И вот тидым мыланна ойырен лукташ кӱлеш. Кунам компьютер, рушлаже каласем, выборкым ышта мыланна иктаж 104 страницаным, да? Ме тудо 104 страницым шоктын, шокте гычын колтен, кок-кум гана иктаж 12 страницым коден кертына, але шукыракым. Тудым мутер ыштымаште, учебникым, пособийым ямдылымаште шуко вере кучылташ лиеш. Корпусым ямдылымеке, тудым интернетыш вераҥдат, лӱмын сайтым ыштат, чыла текстым тушко шыҥдарат. Компьютер йылме дене ойлаш гын, тиде йылмын тӱҥалтыш кодшо. Тиде корпус негызеш эше шуко-шуко мутерым ышташ лиеш, шымлыме пашам эртараш лиеш и писештеш мемнан пашана. Вот мутлан тиде мутерым, так ойлаш, шымлыше институт манна, але иктаж 30 еҥ, иктаж 30 ий ыштен кертшашлык паша, а кызыт вот компьютер полшымо дене ме 3-4 еҥ ик-кок ийыште тиде пашам мучашлен кертына. Йылме корпусым чумырымо дене пырля эше ик сай паша ышталтеш. Марий электрон книгагудо чумыралтеш. Вет чыла книгам сканироватлат. Мут толмашеш, Марий шанче шымлыше институт тидлан лӱмын кугу сканерым налын. Тудын йӧнжӧ кумда. Тошто книгалаштат печатлымым сайын ужеш. А электрон книгагудо марий йылмым тунемше да тудым шымлыше-влаклан тачысе саманыште моткоч кӱлешан. Мутлан теве Марий Эл радио шукерте огыл эртарыме «Лекайным лудына» акцийыштыже электрон книгаланак эҥертен. Лудшо-влаклан ончылгоч ямдылалташ манын, кугу сарын тулыштыжо романын электрон вариантшым шаркаленыт. Ондак сканироватлена книгам. Сканироватлыме годым тиде лиеш мо картинка, сӱрет. Тудышто текст уке. Вара тудым колтыман программа гочын FineReader гай. Ну, мутлан FineReader. Мый FineReader-ым кучылтына. Тудо ышта текстым, картинка гычын, сӱрет гычын. А тиде пашаже тыгай PDF первый лектеш, да, PDF-шым ӱштын кудалташ лиеш. А лиеш калыклан кодаш. Ме тыге шоналтышна, да, чыла ик PDF-ымат она кудалте, тудым арален кодена, кертме семын тек ала электрон книгагудым эркын погена. Но машина содыки айдеме огыл. Южгунам сканер возымым йоҥылыш лудын кертеш. Сандене текстым почешыже терген лекман. Тиде пашам калык поэт Геннадий Сабанцев да самырык йылмызе Надежда Тимофеева шуктат. Сканироватлыме дечын вара шуко огыл гынат, но йоҥылыш-влак лийыт. Кудыжым вара электрон вариантыште лудын, текстыште мо нерген ойлалтмыже вашталт кертеш. Южо оҥай примерымат кондаш лиеш. Тыгай йоҥылышым кораҥдашын манын ме сканироватлыме деч вара вот электрон текстетым лудына, тӧрлатена. Эше иктаж лу ий ончыч марий филолог-влак шанче пашам ямдылыме годым библиотекыш каен, тыглай книгам кидыш налын лаштыклыде кертын огытыл. Илыш вашталтын. Ынде марий йылме дене пашам ыштыме годым мыланнат интернет полша. Ӱшаныме шуэш. Ты кумда пашаште тиде эше тӱҥалтыш гына. Вет марий йылме корпусым чумырымо дене пырля ончыкыжым ятыр паша ышталтшаш.